Mae Llywodraeth Cymru eisiau gynnig incwm sylfaenol i bobl sy'n gadael gofal yng Nghymru. Beth yw incwm sylfaenol? Mae hwn yn arian sy'n cael ei roi i chi gan y Llywodraeth i'ch helpu i dalu am eich anghenion sylfaenol. Gallwch chi ei ddefnyddio i ddiwallu eich anghenion ym mha bynnag ffordd ydych chi eisiau. Does dim ots os ydych chi yn y coleg neu os oes gennych chi swydd eisoes. Pwy allai gael? Mae hwn i chi os ydych chi'n gadael gofal yng Nghymru ac ydych chi'n troi 18 mlynedd oed gan y cyntaf o Gorffennaf 2022 a'r 30 o Mehefin 2023. Does dim rhaid i chi ymuno â'r cynllun peilot os nad ydych chi eisiau gwneud hynny. Faint ydy? Byddwch yn cael 1,285 y mis. Mae'n mynd i mewn i'ch cyfri banc neu llai ddwywaith y mis taliada o 640. Unwaith y mis taliad o 1,280. Mor hir y byddaf fi'n ei gael. Mae'n dechrau o'r mis ag ôl i chi droi'n 18 ac yn para am 2 flynedd. Ar gyfer beth mae'n rhaid i mi ei ddefnyddio? Nid oes unrhyw reolau. Mae ar gyfer talu am eich anghenion pob dydd a pethau sy'n bwysig i chi fel dysgu gyrru, mynd i'r coleg, prynu car, teithio neu cynnilo ychydig. Ni fydd gennych yr incwm hwn am byth. Sut ydw i'n ymuno? Bydd eich gweithwyr cymdeithasol neu gynghorydd pobl ifanc yn cysylltu â chi cyn eich pen blwydd yn 18 mlynedd oed. Felly peidiwch â poeni, ni fyddwch chi'n colli allan. Byddwn nhw ac eraill yn eich helpu i gyfrifo a yw incwm sylfaenol yn iawn i chi ac yn eich helpu i baratoi i'w dderbyn. A oes unrhyw reolau? Oes. Gaid ych chi fod yn breswylydd barhal yng Nghymru ac adeg gadael gofal, neu fod wedi derbyn gofal gan awdurdod lleol yng Nghymru tra mewn gofal yn rhywle arall. Rhaid bod gennych cyfrif banc, cymdeithas adeiladu neu undeb credyd. Rhaid i chi roi rhywbodaeth ar ddogfenna cywir i bobl. Mae hyn yn cynnwys newidiadau eich cyfeiriad, eich enw, cyfrif banc neu bethau eraill. Mae rhaid i chi gynnwys eich taliadau incwm sylfaenol a'r ffurflenni sy'n gofyn am eich incwm. Hefyd, gall rai sefyllfaodd, fel os ewch i'r carchar, olygu bod eich taliad incwm sylfaenol yn cael ei seipio neu ei stopio. Effeithio ar fydd daliadau eraill? Bydd. Yn y gan fwyaf o achosion, bydd incwm sylfaenol yn lle bydd daliadau eraill. Mae gen i swydd. Alla i gael hwn? Gallwch. Mae unrhyw incwm arall a gewch ar ben hyn. A fydd help a chyngor ar gael wrth i mi fynd ymlaen? Gallu'r awdurdod lleol neu eich cynghorydd pobl ifanc eich helpu chi i wneud y canlynol. Gwneud cais, llenwi'r ffurflenni ac anfon y wybodaeth cywir. Sefydlu taliadau gan gynnwys manylion y chyfrif a restri taliadau. Dod o hyd i wybodaeth ar gyllidebu, addysg, gwaith neu bethau eraill. Byddwn nhw'n eich helpu i ddelio â materion, fel y gellir ei ddatrys yn gyflym. Gallwch chi hefyd cael cymorth eiriolaeth gyda'r unrhyw rhan o'r peilot incwm sylfaenol. Oes angen i mi roi adborth? Os ydych chi'n rymud rhan, hoffwn glwad sut mae'n gweithio chi, os nad yw pethau'n gweithio, sut y gallwn ni wella pethau. Ond does dim rhaid i chi roi adborth os nad ydych chi eisiau gwneud hynny. Un peth olaf. Mae'r arian hwn ar eich gyfer chi. Os bydd rhywun yn ceisio reoli sut ydych chi'n ei wario, ei ddefnyddio, neu'n ceisio ei gymryd gennych chi, siaradwch â'r cynghorydd pobl ifanc neu yr un arall rydych chi'n ymddygiad ynddo. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am yr incwm sylfaenol hwn, gallwch siarad â'ch gweithwyr gymdeithasol a'ch cynghorydd pobl ifanc.